Sian Elen a dwi'n dod o Croesor. Oedd y nain yn byw yn Croesor. Yn had i wedi bod i ysgol Croesor. A wedyn ymlaen ti wedi mynd i ysgol Croesor. Mae'n gorfod bod yn 2013 dwi'n meddwl allan bod fi wedi cael grant gan Arts Council Wales. A gyda'r syniad yma. Ar ôl cwpl o bethau rili, ond un profiad gyfais i oedd yn horrific. Sef ges i tân acw yn y tŷ. Ar ôl y tân yma oedd yn teimlo fod gynnau ddim greiddiau. O'n i wan yn rhywsut just yn disconnect efo'r ddaear. Cwpl o flynyddoedd wedyn, cychwyn y gwyntoedd mawr yma. Oedd o'n fel fod o'n agor llygad i mi, a dyna be o'n i wedi creifio. Gweld y greiddiau yma i gyd yn dangos, uprooted yn bob man yn y goedwig tu ôl i ti. A dyna oedd cychwyn y ysbrydoliaeth, dwi'n meddwl. Susan Simard, dynas o America, wedi sgwennu lot o lyfrau amdan greiddiau, sut mae coed yn cyfathrebu ac yn warnio ei gilydd amdan beth sy'n mynd ymlaen os mae yna rhyw infestation yn digwydd. Maen nhw'n gallu gyrru allan warning signals a chemicals i'r coed eraill. So, o'n i'n meddwl fod hyn yn exciting iawn. Dwi'n meddwl mae wedi cymryd sbel i fi sylweddoli sut mae'r greiddiau yma yn gallu dod allan yn ngwaith i. So, mae o'n amser hir wan. Wan dwi'n dechrau ffeindio mae gynna iaith a dwi isio datblygu'r iaith. Dwi'n meddwl peth mwyaf pwysig ydy fod fi di chwarae, fod fi di trio stepio nôl. Literally chwarae efo'r geiriau ac gadael i'n pen i, just colli'n hyn yn y geiriau. And leaving blank spaces fel bod pobl yn gallu gwneud penderfyniad nhw hunan. Cos mae pawb efo rhyw fath o cefndir profiad byw gwahanol. A mi wneud pawb sbio ar darn o waith yn wahanol. So os mae o'n mwy open-ended, dwi'n teimlo fod mwy o bobl yn gallu mynd i ffwrdd hefo rhyw fath o teimlad. Dwi wedi creu rhywfaint o gwaith allan o coed tro yma yn gwybod bod fi'n menthyg y coed mewn ffordd a mi ddeithio nôl lawr i'r ddaear a torri lawr un diwrnod. Mae'r deunyddiau dwi'n defnyddio yn tueddol i fod yn wbath dwi isio esbonio pyn bach mwy, so mae'r defnydd yn bwysig i be ydi o. Yn yr sioe yma mae yna cwpl o darnau dwi wedi ffeindio a dyna sydd wedi ysbrydoli'r gwaith. So eto dwi'n gadael i'm mhen i ymlacio a chwarae hefo'r syniad yn lle bod hefo definite syniad o hyd. Wel, mae rai fi ddweud maen nhw yn sketchbooks i ers yn hir iawn. Yn enwedig y llyfr efo'r greiddyn yn mynd trwyddo fo. Wan, enw'r llyfr ydy Boc, un o'r llyfrau. Am y rheswm na Boc ydy'r root word o book. So eto dwi'n chwarae hefo'r darnau, ond mewn syniad yna, just sketch o greiddyn yn mynd trwy'r llyfr, o'n i'n actually datblygu sut oedd o'n mynd i dod allan yn y gwaith i. Alla fo gwaith, yr actual gwaith i hun, mae wedi cymryd blwyddyn dwytha yma. Neu dros, fewn y gallan, ond yr actual syniadau, mae hyn wedi bod yn tyfu am yn hir iawn. Dwi'n meddwl y cychwyn, megis cychwyn ydw i yn y pwnc yma. Dwi yn teimlo fod, dwi'n eisiau polished piece. Dwi eisiau gallu dangos y toolsyn dwi wedi defnyddio i creu o. Os dwi wedi defnyddio'r chainsaw neu os dwi wedi defnyddio'r greindar, dwi eisiau gadael y marciau yna. Alla fe yna rhai darnau sydd yn polished. Dwi eisiau rhywun teimlo a mynd i ffwrdd yn meddwl, mae yna hoel byw yn y pethau yma. Hoel past alla. So dwi'n teimlo fod o'n cychwyn stori mawr a dwi'n meddwl fyddai ar y pwnc yma am yn hir alla. Troes alla. Un ffordd neu gilydd alla wnaeth nhw fydd o just yn y cefndir yn weaving in and out of me fel mae greiddiau'n wneud.